ס'האלט מען דף קט עמוד ב', מיט צוויי פינטלעך בערך צען שורות פון אונטן. ויקח קרח. לאמיר לערנען נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכרי' עליו השלום, די מאן די חודש'ליכע sponsor רבי נחום ברויער לכבוד התורה ולומדיה, די אייבערשטער זאל העלפן זכות התורה זאל מגין זיין פאר אים און די גאנצע משפחה. so די פסוקים פון קרח שטייט ויקח קרח בן יצהר בן קהת בן לוי ודתן ואבירם בני אליאב ואון בן פלת בני ראובן. so די גמרא גייט צוברעקלען די פסוקים און דרש'נען each and every one. די פסוק הייבט אן, ויקח קרח, וואס האט ער גענומען? וואס האט ער געקויפט? אמר ריש לקיש, שלקח מקח רע לעצמו, he went into a bad business deal, ער איז אריין אין א שלעכט געשעפט. קרח, פארוואס האט ער געהייסן קרח? שנעשה קרחה בישראל, דורך אים איז basically געווארן א bald spot פאר כלל ישראל, מען האט אויסגעריסן, ס'איז געשטארבן א גאנצע bunch פון אידן וועגן אים. די מהרש"א לערנט אז די נאמען קרח was excluded פון די book פון נעמען פון אידישע נעמען. היות ער איז געווען א רשע האט קיינער שוין נישט גערופן מיט די נאמען, ווייל קיינער זוכט נישט צו האבן א נאמען נאך נבוכדנצר, האט קיינער נישט געגעבן קיין נאמען להבדיל אויף קרח as well. אבער די מהרש"א איז מדייק, שטייט בישראל, ווייל ביי די גוים טרעפט מען יא די נאמען, איינער פון די קינדער פון קרח פון עשיו איז אלוף קרח, אלוף תמנע, די אלע נעמען איז קרח איינער פון די נעמען, so ביי די גוים איז יא דא די נאמען. בן יצהר, בן שהרתיח עליו את כל העולם, ער האט געמאכט די אייבערשטער, ער האט געמאכט די גאנצע וועלט זאל קאכן בכעס כצהריים אזוי ווי די זון אינמיטן טאג, וועגן אים האט מען זיך אויפגערעגט געקומען א געוואלדיגע חימה אויף גאנץ כלל ישראל. בן קהת, בן שהכה שיני מולידיו, ס'האט שוואך געמאכט די ציינער פון דער וואס האט אים געמאכט געבוירן, אין other words, ער האט פארשעמט זיינע עלטערן זייער זייער שטארק. בן לוי מיינט בן שנעשה לוויה בגיהנום, מען האט אים באגרייט באגלייט צום גיהנום אריין, ער מיט די גאנצע געמיינדע מיט אסאך חסידים, ער האט זיי אלע מיטגענומען דארטן אין גיהנום. פרעגט די גמרא וליחשוב נמי זאל מען אויך אויסרעכענען בן יעקב, פארוואס stop ט מען ביי לוי, לכאורה בן יעקב ווען מען קען עס דרש'נען בן שעקב עצמו לגיהנום, ער האט זיך אראפגעשטופט צו צו באקן, ער האט אראפגעשטופט, ער איז אליינס געגאנגען צו גיהנום, קיינער האט אים נישט געצווינגען אבער דורך זיינע מעשים איז ער געגאנגען צו גיהנום. אמר רב שמואל בר רב יצחק, יעקב ביקש רחמים על עצמו, יעקב אליינס האט געבעטן מ'זאל אים נישט include ן דארט אין די צווישן די יחוס, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק ביי די ברכה פון שמעון און לוי, בסודם אל תבוא נפשי, ובקהלם אל תחד כבודי, דאס איז געווען א רוח הקודש אלס א נביא על העתיד, בסודם אל תבוא נפשי אלו מרגלים, יעקב האט געבעטן מ'זאל אים נישט מייחס זיין מיט די מרגלים אזוי ווי ס'שטייט טאקע אין פסוק, שטייט נישט אז זיי זענען פון שבט לוי, פון בן יעקב, ובקהלם אל תחד כבודי זה עדת קורח, יעקב האט געבעטן מ'זאל נישט דערמאנען זיין נאמען ביי לוי, so ס' stop ט ביי לוי, זיי האבן זיך אנגעזאמלט אויף משה און אהרן but they stopped ביי יעקב, מ'האט נישט דערמאנט, די אייבערשטער האט accepted זיין תפילה און מ'האט נישט מייחס געווען קורח בשעת מחלוקת צו יעקב. דתן שעבר על דעת קל, און ער האט זיך געדינגט אויף משה בחיר השם, ער האט זיך געדינגען מיט משה רבינו כביכול מיט די אייבערשטער. רבי דוד שמידל האט געזאגט אויף שערי רמז די נאמען דתן איז אזוי ווי דעת אין, דער פארקערט פון כדת משה וישראל, נישט געהאט קיין דעת, ער האט עובר געווען אויף די דעת מיט משה רבינו. אבירם, שעיבר עצמו מעשות תשובה, ער האט זיך צוריקגעהאלטן, ער האט זיך מיט א שטארקייט צוריקגעהאלטן, ער האט זיך גע force ט ער זאל נישט האבן קיין תשובה, אין other words, ס'איז זיכער אז יעדער מענטש האט א הרהור תשובה, אבער ער האט זיך געשטארקט, ער גייט נישט נתפעל ווערן, אזוי ווי להבדיל וואס שטייט ביי פרעה, ויחזק השם את לב פרעה, ער גייט נישט נתפעל ווערן. כ'קען איינער וואס האט נעבעך מוטשעט זיך אביסל מיט אידישקייט, נישט אביסל אסאך מיט אידישקייט, און אנהייב האט ער דערציילט פאר זיין טאטע ווען ער איז געווען יונג, און ער האט נאכדעם וואס ער האט געטון פארשידענע עבירות האט ער געהאט bad feelings, he wasn't happy with himself, האט אים איינער געזאגט אז ס'דא א מסורה אז מ'טרינקט די נעגל וואסער נאכן וואשן, די טומאה פון די נעגל וואסער האט א השפעה אז מ'זאל נישט האבן די bad feelings נאכדעם וואס מ'טוט א עבירה, האט אזוי געטון און זייט דעמאלס האט ער טאקע נישט קיין שלעכטע feelings, אבער אן דעם האט מען זיך געדארפט שלאגן ווייל מ'האט שלעכטע הרגשים דארף מען זיך שלאגן דערמיט. ואון שיושב באנינות ער האט חוזר בתשובה געווען און ס'האט אים מורא'דיג שטארק געבאדערט אז ער האט גע join ט קורח מיט זיין עצה. so די די צו מפרשים זאגן אז ס'האט אים געבאדערט אז זיין ווייב האט אים געראטעוועט פון די עדת קורח און ער האט זיך נישט געקענט אליינס ראטעווען אז ער האט געדארפט אנקומען צו זיין ווייב אזוי ווי מ'וועט באלד זען די גמרא. פלת מיינט שנעשו לו פלאות, גרויסע ניסים אז ער איז געראטעוועט געווארן פון עדת קורח בן בני ראובן, מיינט שראה והבין ער האט געזען וואס גייט פאר, געזען די מעשה קורח אז ס'איז נישט ריכטיג, און ער האט זיך separated פון זיי, ער האט זיי נישט גע join ט. אמר רב, און בן פלת אשתו הצילתו, זיין פרוי האט אים געראטעוועט. אמרה ליה האט די פרוי אים געזאגט, מאי נפקא לך מינן, what business, וואס איז דיך א חילוק ווער ס'גייט זיין ראש ישיבה, אי מר רבי אנת תלמידה, טאמער משה גייט מצליח זיין ער גייט זיין די מנהיג פון כלל ישראל גייסטו זיין א תלמיד. ואי מר רבי, טאמער קורח גייט געווינען, אנת תלמידה גייסטו ווייטער זיין א תלמיד, so וואס א חילוק וועלכע חסיד פון וועלכע רבי דו גייסט זיין, קיין רבי גייסטו נישט זיין, so וואס גייט, בלייב שוין מיט משה, וואס גייסטו מיט קורח? אמר לה האט די פרוי געזאגט, האט ער אמר לה, האט ער געזאגט צו איר, מה אעבוד, וואס זאל איך טון, I have, I'm in trouble, I'm in a trap already, ווייל הוה הוה בעצה, איך בין געווען דארטן בשעת די meetings, ואשתבע לי בהדייהו, איך האב געשוואוירן אז איך גיי זיי join ען, איך קען נישט יעצט ארויס back ן. אמרה ליה, טייל זאגן אז נישט אז זי האט געזאגט ליה, נאר אמרה זי האט געזאגט צו זיך אליינס, ידענא דכולהו כנישתא קדישא נינהו, איך ווייס אז גאנץ כלל ישראל זענען ערליכע אידן אפילו די וואס זענען ביי קורח, זענען הייליגע אידן זיי גייען נישט אריין גיין צו א פלאץ ווי עס איז דא א פרוי מיט א אויפגעדעקטע קאפ, דכתיב ווייל שטייט אין פסוק כי כל העדה כולם קדושים, יעדע איינע, גאנץ כלל ישראל איז געווען גאר הייליג קט עמוד ב' אינגאנצן אונטן, אמרה ליה האט די פרוי געזאגט, תיב, דו זיצט דא, settle, דאנא מצילנא לך איך וועל דיך ראטעווען זאלסט נישט האבן קיין פראבלעם. אשקיתיה חמרא האט זי אים געגעבן גוטע סחורה גוטע וויין, וערביתיה איז געווארן שיכור, ואגניתיה גואי, זי האט אים אריינגעלייגט דארטן אינעווייניג אין געצעלט און זי האט אים געלייגט שלאפן. אותבה על בבא זי האט זיך געזעצט ביים טיר פון די געצעלט, קי"ד עמוד א', וסתרתן למזייה, זי האט אויפגעמאכט די קליעות שערה, די האר, כל דאתי יעדע איינער וואס איז אדורכגעקומען, חזייה האט איר געזען, הדר האט זיך אוועקגעדרייט, ער קען נישט קוקן אויף א פרוי וואס איז נישט צוגעדעקט, אדהכי והכי, בשעת ער איז דארטן געשלאפן איבלעו להו זענען זיי אלע געווארן איינגעשלינגען אין דער ערד, so און ממילא זי האט אים געראטעוועט דורך דעם וואס זי איז אויפגעקומען מיט דער חכמה, זי האט אים אוועקגעלייגט שלאפן, זי האט זיך אויסגעטון די צודעק אויפן קאפ און אזוי האט זי געראטעוועט איר מאן פון ווערן געהארגעט. now, פארקערט, parallel צו דעם איז געווען אתתיה דקורח, די פרוי פון קורח, זי האט אנגערייצט איר מאן, אמרה ליה האט זי געזאגט צו קורח, חזי מאי קא עביד משה, קוק וואס משה טוט, ער נעמט אלע גרויסקייט, אלע כיבודים, אלע סידור קידושין'ס, אלע גרויסע זאכן נעמט ער פאר זיך און פאר זיין משפחה. איהו הוה מלכא, ער האט זיך גענומען פאר זיך די קעניגרייך, לאחוהי שויה כהנא רבא, די ברודער האט געמאכט א כהן גדול, לבני אחוהי צו זיינע nephews שוינין סגני דכהני האט ער אלע געמאכט סגן כהנים גדולים. so אי אתיא תרומה טאמער מען געבט תרומה, ומתהויא לכהן זאל עס גיין פאר די כהן. אי אתא מעשר, דשקליתא אתין טאמער גייט מען געבן די מעשר ראשון וואס קומט פאר די וואס קומט פאר די פאר די לוויים, ומהוי חד מעשרה לכהן דארף נאך די לוויים דארפן געבן 10% פאר די כהן. ועוד, דגייז ליה למזייחי, ער שערט ענק אפ אלע האר ווייל part פון די עבודה דארט געווען מ'האט אפגעשוירן די לוויים אלע האר, ומטי לכו ככבסא, ער treat ענק אזוי ווי א שטיקל שמוץ אזוי ווי א שטיק ממש א שטיק שמוץ, ווי א שטיק צואה, און און נאך מער, אהרן האט דארטן אויפגעהויבן אלע לוויים מ'האט זיי געשאקלט מ'האט געמאכט תנופה, זאגט דאס איז א וועג פון degrade ן א מענטש, דאס איז נישט קיין נארמאלע זאך צו טון. איינער יהיב במזייחי, ער וויל האבן ענקערע האר, זעהט אויס אדער עטס ווילט נישט, ער וויל נישט עטס זאלט זיין אזוי שיין, אדער פשוט ער מאכט אויף א שייטל ביזנעס, א שטריימל ביזנעס און ער דארף human hair. אמר לה האט קורח געזאגט הא איהו נמי קעביד, כ'שריי נישט וואס דו ווילסט, ער אליינס איז אויך א לוי און ער שערט זיך אליינס אפ, so אויב ער מאכט זיך אליינס ביליג קען מען נישט זאגן אז ער מאכט זיך ביליג כדי אראפצונידערן די rest פון די לוויים. אמרה ליה האט די פרוי געזאגט יא, כיוון דכולהו רויתא דידיה, היות ס'איז אלץ פאר זיין כבוד אז ער זאל גרויס ווערן, שטערט אים נישט אז ער אליינס ווערט פארשעמט, אמר איהו נמי זאגט ער אויף זיך אליינס, תמות נפשי עם פלשתים אזוי ווי שמשון הגיבור האט געזאגט ער קען באשטיין צו ווערן פארשעמט אבי ער גייט חוזק מאכן פון די rest פון די לוויים. ועוד, נאך האט די פרוי פון קורח געטענה'ט וקאמר לכו עבדיתו תכלתא, ער זאלסט מאכן א פתיל תכלת א בלויע פאדעם אויף די ציצית. now אי סלקא דעתך תכלתא חשיבה מצוה, אויב די תכלת איז considered א שיינע מצוה, א חשוב'ע מצוה, דעמאלטס פארוואס נאר איין פאדעם? זייט ווען מ'איז נישט אין גאליציע דא? אפיק גלימא דתכלתא וכסינהו לכולהו מתיבתך, נעם א גאנצע בלויע בגד, און פאר דיר און דיינע חברים זאלן אלע גיין זאלן זיין נאך מער מכובד, פארוואס נאר איין פאדעם? it doesn't make sense, נאר וואס דען ער וויל נישט ער זאל זיין אזוי מכובד, ער פארגינט ענק נישט די כבוד. זאגט די גמרא היינו דכתיב דאס איז וואס שטייט אין פסוק, א פסוק אין משלי, חכמות נשים, חכמות נשים בנתה ביתה, ויבלת בידיה תהרסנה. חכמות נשים, נישט חכמות נשים, נישט די חכמה פון פרויען, נאר די קלוגע פרויען. דעמאלט זי בנתה ביתה, זי אשתו של און בן פלת, זי האט געראטעוועט איר מאן, מיט דעם איז זי צוריק געהאלטן איר מאן פון join ען קורח, ואיוולת בידיה תהרסנה, זי אשתו של קורח, זי האט נעבעך אראפגעברענגט איר מאן, זי האט אראפגעשלעפט איר מאן מיט א מיתה משונה, צובראכן איר גאנצע הויז, literally and physically, אפגעווישט די משפחה. ויקומו לפני משה והאנשים בני ישראל חמשים ומאתים, מיוחדים שבעדה, נישט פשוט'ע מענטשן, נאר די חשוב'סטע פון די חשוב'סטע, קריאי מועד, שהיו יודעים לעבר שנים ולקבוע חדשים, די מועד, די צייטן, זיי זענען געווען בקי אין די מועדי השנים צו set ן די חדשים, אנשי שם, שהיו להם שם בכל העולם פון רוב עושרם קי"ד עמוד א', מרוב עושרם האט יעדער איינער גערעדט פון זייער רייכקייט, they were known worldly איבער די גאנצע וועלט. ויקהלו אל משה ואל אהרן ויאמרו אליהם רב לכם כי כל העדה כולם קדושים בבתוכם ה' מדוע תתנשאו על קהל ה' וישמע משה ויפול על פניו ער האט זיך געווארפן צו דער ערד מה שמועה שמע וואס האט ער געהערט וואס האט אים suddenly געמאכט זיך ווארפן צו דער ערד אמר רבי שמואל בר נחמני אמר רבי יונתן שחשדוהו מאשת איש מען האט אים חושד געווען אז ער האט מזנה געווען מיט זייערע פרויען שנאמר דאס שטייט אין פסוק בעדת קורח ויקנאו למשה במחנה אמר רבי שמואל בר יצחק מלמד שכל אחד ואחד קינא את אשתו ממשה שטייט ביי די פרשה פון סוטה אז מען דארף ווארענען שטייט א לשון פון קנאה, so יעדער איינער האט געווארענט זיין פרוי זאל זיך נישט מייחד זיין מיט משה, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, ומשה יקח את האוהל ונטה לו מחוץ למחנה, ער איז געגאנגען אינדרויסן פון די מחנה קיינער זאל אים שוין מער נישט קענען חושד זיין. למעשה איז דא א מחלוקת אין די מפרשים וואס איז דער חשד וואס איז געווען, ס'דא וואס זאגן פשוט פשט אז ער האט מזנה געווען, אז מען האט געזאגט אז ער האט מזנה געווען מיט זייערע פרויען, אבער די מהרש"א לערנט, היות משה רבינו האט זיך פורש געווען פון זיין פרוי ווייל דער אייבערשטער האט אזוי געהייסן, האבן די ליצני הדור געזאגט ס'איז נישט מעגליך אז א מאן זאל וואוינען אן א פרוי, מ'קען זיך נישט פורש זיין, ס'קען מוז זיין ער איז מזנה בסתר. די גמרא זאגט אין סוטה דף ד' עמוד א' against די א יסוד צו די טענה, דארט שטייט אז anybody וואס איז זיך מתגאה, וואס האלט זיך גרויס, איז נכשל לבסוף באשת איש. היות אין קורח'ס eyes האט משה רבינו דא זיך מתגאה געווען against די rest פון די אנדערע כהנים פון די אנדערע לוויים, אויב אזוי מסתמא גייט ער נאך זינדיגן און ממילא האבן זיי געווארנט די פרויען מען זאל זיך נישט דרייען מיט משה. שטייט אין פסוק ויקום משה וילך אל דתן ואבירם. אמר ריש לקיש מכאן שאין מחזיקין במחלוקת, מען דארף טון וואס מען קען צו צו אויסשטילן צו אויסלעשן די מחלוקת, אזוי ווי מען זעט משה רבינו ער האט מוחל געווען אויף זיין כבוד even though קורח האט זיך אנגעהויבן מיט אים, ער האט זיך נישט אנגעהויבן מיט קורח, מיט דעם אלעם איז ער געגאנגען צו זיי צו מאכן שלום, אמר רב כל המחזיק במחלוקת עובר בלאו, נישט סתם אז ס'איז א שיינע זאך צו מאכן שלום, נאר מ'איז עובר א לאו, איינער וואס האלט א מחלוקת איז עובר בלאו, שנאמר אזוי שטייט אין פסוק, ולא יהיה כקורח וכעדתו, מ'זאל נישט טון אזוי ווי קורח האט געטון, אנהאלטן א מחלוקת. אין other words, ס'איז נישט קיין מידת חסידות, נאר ס'איז א לאו דאורייתא, ס'איז מעיקר הדין. מיין טאטע זכרונו לברכה פלעגט דערציילן, ס'איז געווען בחורים בזמנו וואס זענען געגאנגען ביי עפעס א רב און יענער האט געטשעפעט די די באבובער רב זכרונו לברכה האט חוזק געמאכט פון אים, זיי זענען צוריק געקומען פון פון די visit האבן זיי דערציילט פאר די רב זכרונו לברכה וואס יענער האט געזאגט, האט ער געזאגט אזוי really? ער האט אזוי האט ער געזאגט? האט ער ארויסגענומען די טעלעפאן האט אים אנגערופן האט אים געשיקט א גריס און האט אים דערמאנט געדענקסט אונז זעמער געווען צוזאמען דא אונז זעמער געווען צוזאמען דא, fond memories זייער זייער שיין, און ער האט געזאגט די בחורים זאלן נאכאמאל צוריק גיין פון דעמאלסט און ווייטער, סאו אה באבובער בחורים they were so געווען אזוי ווארעם אזוי שיין ער האט גערעדט בשבחו פון די רב זכרונו לברכה, די מיד איש המידות די שיינע די beautiful beautiful מידות. פאריאר ביי די חנוכת הבית פון די מוסדות אין בארא פארק האט מען ארויסגעגעבן א ספר האלף לך שלמה, שיינע שיינע מעשות, ברענגען זיי דארטן אז ס'איז געווען דארטן א רב אין וויליאמסבורג וואס האט נישט געהאט קיין קינדער האט נישט געהאט קיין משפחה און ער איז געווען עלטער האט געדארפט help זאלן care נעמען פון אים האט ער געהאט צוויי בחורים וואס פלעגן שאפן פאר אים געלט און care גענומען פון אים to cover די expenses און למעשה they were זיי האבן געטאפט א וואנט זיי האבן נישט געקענט cover ן די expenses האבן זיי זענען זיי ארום געגאנגען צו בתי מדרשים צו רבנים און האט זיי אנגעזאגט נישט צו גיין צו די באבובער רב. במשך הזמן האבן they couldn't cover, זיי האבן זיי זיך געבראכן אן פרעגן רשות און געגאנגען צו רבי שלמה צו די לעצטע צו די באבובער רב זכרונו לברכה און ער האט זיי געגעבן טויזנט דאלער, בימים ההם איז טויזנט דאלער געווען א סכום הגון מאוד, ער האט צוגעלייגט אז טאמער עטס דארפטס האבן נאך קענט עטס צוריק קומען רואיגערהייט. און קיצור suddenly האט די רב זיך געטראפן מיט א הרווחה, מען האט געקענט דעקן שלש סעודות, מען האט געקענט דעקן די מקווה, עס איז געווען עפעס עקסטרע געלט, האט ער געפרעגט ווי קומט די געלט, זיי האבן נישט געוואלט זאגן, האט ער זיי געצווינגען צו זאגן, האבן זיי געזאגט זיי זענען געווען ביי באבובער רב, איז ער מורא'דיג נתפעל געווארן, האט ער געזאגט, אסאך יארן צוריק איז געווען א דין תורה, ער איז געווען א איינער פון די בוררים, איינער פון די דיינים against די רב זכרונו לברכה, און ער איז געווען מורא'דיג חוצפה'דיג צו אים, ער זאגט איך האב שוין לאנג חרטה געהאט אויף וואס איך האב געטון, אבער שוין, מה שהיה היה, איך קען גארנישט טון, whatever happened, איך האב געטראכט אז ס'איז א שאד צו גיין ווייל ער גייט זיכער נישט געבן, ער איז זיכער נאך בייז אויף מיר, אבער א פלא ווי ער האט נאך געגעבן אזוי שארף, ער האט נאך געזאגט מ'קען נאך צוריק קומען נאכאמאל, איז מורא'דיג נתפעל געווארן, דאס זעט מען דא די יסוד דא, אין מחזיקין במחלוקת, מ'האלט נישט אן קיין מחלוקת. רב אשי אמר ראוי להצטרע, א מענטש וואס איז מחזיק במחלוקת. נישט יעדער איינער איז באבובער רב. די וויזשניצער רבי איז doing pretty well. So רב אשי אמר ראוי להצטרע. איינער וואס איז מחזיק במחלוקת איז ראוי ער זאל ווערן קרעציג ווייל כתיב הכא שטייט דא ביי די מעשה פון קורח כאשר דיבר השם ביד משה לו כתיב התם דארט ווען משה האט געוואלט ברענגען א צייכן אז די אייבערשטער האט אים גע choose ט ארויסנעמען פון כלל ישראל פון מצרים שטייט ויאמר ה' לו עוד הבא נא ידך בחיקך, און די פסוק זאגט והנה ידו מצורעת כשלג איז געווארן די האנט איז געווארן מצורע'דיג, so זעהן מיר דארטן אז די האנט פון משה איז געווארן מצורעת, אויב אזוי גיי איך זאגן כאשר דיבר ה' ביד משה, ער האט באקומען צרעת ווייל ער האט מקבל געווען, אז אזוי ווי משה האט מקבל געווען די האנט אזוי ווי דורך די מאמר פון די אייבערשטער, so איינער וואס איז מחזיק במחלוקת גייט ווערן קרעציג. אמר רבי יוסי כל החולק על מלכות בית דוד, anybody וואס דינגט זיך אויף די קעניגרייך פון בית דוד אז ער איז משיח השם, ראוי להכישו נחש פאסט אז א שלאנג זאל אים בייסן, וכתיב הכא שטייט לגבי אדוניהו, ער האט געוואלט צוכאפן די מלוכה פאר זיך אליינס, ויזבח אדוניהו צאן ובקר עם רי עם אבן הזוחלת, מיט די שטיין, די special שטיין, now אדוניהו בעצם איז געווען פון בית דוד, אבער היות מען האט שוין דעמאלס איבערגעגעבן די מלוכה אז ס'גייט גיין צו שלמה, ווען ער האט זיך געקריגט מיט דעם, איז כאילו ער האט מורד געווען אין מלכות בית דוד, דכתיב התם שטייט דארט אין פסוק, ומחמת זוחלי עפר, און היות די פסוק זוחלי איז referring צו שלענג וואס בייסן, so די לשון הזוחלת וואס שטייט ביי אדוניהו איז אויך עפעס וועגן שלענג וואס בייסן, צו ווייזן אז דער וואס קריגט זיך אויף מלכות בית דוד גייט א שלאנג אים בייסן. אמר רב חסדא כל החולק על רבו, איינער וואס דינגט זיך מיט זיין רבי, רשי לערנט אז ער דינגט זיך אויף די שררה, אויף די ישיבה, די appointment פון זיין רבי, די מהרש"א איז מסביר, נישט אז ער סתם ער דינגט זיך מיט א פשט, נאר ער דינגט זיך אז זיין רבי איז נישט ראוי צו זיין רבי, אזוי ווי קורח האט זיך געדינגען מיט משה רבינו, ווער האט דיך געזאגט אז דו דארפסט זיין די מנהיג פון כלל ישראל? און משה, ער האט געטענה'ט אז משה האט זיך אליינס גע choose ט, משה האט זיך אליינס אוועקגעשטעלט אלס די אלס די מנהיג פון כלל ישראל, דאס איז א major problem. דער רמב"ם שרייבט, איזהו חולק על רבו, זה הקובע לו מדרש ויושב ודורש ומלמד שלא ברשות רבו ורבו קיים, דער רבי לעבט נאך, און ער מאכט אויף א competition פאר זיין רבי, דאס איז א פראבלעם. so דער רמ"א לייגט צו, אבל מותר לחלוק עליו באיזה מיט א פסק אדער עפעס א הוראה. אויב ער האט ראיות against אים ער מעג זיך דינגען אין פשט און הלכה, נאר צו זאגן די רבי איז נישט qualified און דו ביסט יא, דאס איז א מח חולק על רבו, כחולק על השכינה אזוי ווי ער דינגט זיך מיט די שכינה, שנאמר אזוי ווי שטייט לגבי דתן ואבירם, אשר הצו על משה ועל אהרן בעדת קורח בהצותם על השם, זעהן מיר די מחלוקת מיט משה און אהרן איז considered אזוי ווי ער האט זיך געדינגען אויף די שכינה אליינס. אמר רבי חמא ברבי חנינא כל העושה מריבה עם רבו איינער וואס דינגט זיך מיט זיין רבי ער דינגט ער טשעפעט זיך מיט אים ער קריגט זיך מיט אים איז כעושה עם השכינה כאילו ער מאכט א fight מיט די שכינה שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק המה מי מריבה אשר רבו בני ישראל את השם even though למעשה האט מען זיך געקריגט מיט משה און אהרן אבער ס'איז considered אזוי ווי את השם אמר רבי חנינא בר פפא כל המתרעם על רבו איינער וואס זאגט אז ער פירט זיך אויף מיט אים זייער אז דער רבי pick ט אויף אים אז ס'איז נישט ריכטיג ער פירט זיך אויף מיט אכזריות מיט אים כאילו מתרעם על השכינה אזוי ווי ער complain ט אויף די שכינה שנאמר אזוי שטייט אין פסוק ווען די אידן האבן complained דארט אויף משה און אהרן זיי האבן זיי ארויסגענומען פון מצרים שטייט אין פסוק לא עלינו נישט אויף משה און אהרן תלונותיכם איז ענקערע קשיות און ענקערע טענות כי אם על השם נאר אויף די אייבערשטן אז מ'זאגט אז משה און אהרן טשעפענען זיי דאס איז נישט געווען כאילו אז ס'איז אז מ'קריגט זיך אויף מ'זאגט מ'האט טענות אויף די אייבערשטער אז די complaints גייען towards די אייבערשטער אמר רבי אבהו כל המהרהר אחר רבו איינער וואס האט שלעכטע מחשבות נאך זיין רבי אז ער האט ארויסגענומען אליינס ארויסגעצויגן פון די hat די זאכן וואס ער זאגט כאילו מהרהר אחר השכינה אזוי ווי ער טראכט נאך די שכינה שנאמר אזוי שטייט אין פסוק וידבר העם באלקים ובמשה למה העליתנו ממצרים למות במדבר ונפשנו קצה בלחם הקלוקל so even though זיי האבן אויסגעדרייט זייער פנים כלפי משה רעכנט עס די תורה כאילו זיי האבן עס אויסגעדרייט כלפי השכינה. שטייט אין פסוק שלמה המלך האט געזאגט אין קהלת, עושר שמור לבעליו לרעתו, די פסוק זאגט יש רעה חולה ראיתי תחת השמש, עושר שמור לבעליו, א terrible זאך ווען די עושר וואס דער בעל הבית האט איז נישט גוט, אמר ריש לקיש זה עושרו של קורח, דורך זיין רייכקייט היות ער געהאט אזויפיל געלט האט ער געטראכט אז ער איז גרעסער און ראוי צו זיין די מעלות וואס משה און אהרן האט באקומען, ער דארף זיין די ריכטיגע מענטש און דורך דעם האט ער מורד געווען, אזוי ווי מען זאגט די biggest downfall וואס קען זיין פאר פארשידענע מענטשן איז צו געווינען די לאטא, אלע פראבלעמען קומען דורך מענטשן וואס האבן געוואנען די לאטא, וויפיל suicide מענטשן וואס האבן געוואנען די לאטא האבן committed, ווייל זיי זיי טרעפן זיך נישט דאס פלאץ, די עושר איז וואס ברענגט אים אראפ. שטייט אין די תורה אז די ערד האט איינגעשלינגען דתן ואבירם און די הייזער און די געצעלטן, ואת כל היקום אשר ברגליהם. אמר רבי אלעזר, זה ממונו של אדם, די היקום, דאס מיינט די געלט פון די מענטש, שמעמידו על רגליו, ער געבט אים א posture, ער געבט אים א צורה, א גאות, א self esteem, די געלט שטעלט די מענטש, דאס האט אים אראפגעשטעלט, דאס האט אים אראפגעלייגט פון דער וועלט. אמר רבי לוי, משוי שלוש מאות פרדות זענען געווען אזוי רייך, ער האט געהאט 300 פרדים לבנות, אזעלכע סארט mules, היו מפתחות, נאר די שליסלעך של בית גנזיו של קורח, די אוצרות פון קורח. 300 בהמות האבן געדארפט שלעפן נאר די שליסלעך, וכולי אקלידא וקילפי, טאמער ס'וואלט געווען די גילדע, טאמער ס'וואלט געווען אייזערנע שליסלעך וואלט עס געווען, וואלט עס נישט געווען אזויפיל, אז ס'איז leather שליסלעך וואס איז נישט אזויפיל, ס'איז נישט אזוי heavy, האבן זיי געקענט טראגן סאך מער, אזויפיל אוצרות האט ער געהאט. אמר רב חמא ברב חנינא שלש מטמוניות הטמין יוסף במצרים, יוסף האט באהאלטן אין מצרים, וואס? די גמרא גייט יעצט זאגן, שלש מטמוניות הטמין יוסף במצרים, יוסף האט עס באהאלטן בשנות הרעב, ער האט עס באהאלטן דארטן בשעת די הונגער יארן פון מצרים, אחת נתגלתה לקורח, איינס האט קורח געטראפן, ואחת נתגלתה לאנטונינוס בן הספיירוס, דער קייזער רוימי וואס איז געווען friends מיט רבינו הקדוש, ואחת גנוזה לצדיקים דאס איז לעתיד לבוא. so אין ירושלמי שטייט אז די אוצר איז געווען באהאלטן צווישן מגדול און ביני ים, פרעגסט ווי די אוצר איז געווען? צווישן מגדול און ביני ים, און קורח האט עס געטראפן בשעת די אידן זענען דארט געווען פאר קריעת ים סוף, but אין מדרש רבה שטייט אז קורח איז געווען אין charge אויף די אוצרות פון פרעה, און ממילא האט ער געהאט די שליסלעך, so ווען ער איז ארויסגעגאנגען האט ער מיטגענומען די שליסלעך מיט די אוצרות. דער קייזער דא איז דער וואס איז געווען דער friend פון רבינו הקדוש, דער בן יהוידע איז מסביר, די מטמוניות פון יוסף איז געגאנגען אזוי, די זיבן פעטע יארן וואס איז געווען פאר די גרויסע הונגער, איז געווען געוואלדיגע תבואה, right, וואס יוסף איז געווען אין charge פון דעם, ס'איז אנגעקומען די הונגער האט די תבואה פון יעדער איינער געווארן sour, נאר די תבואה וואס יוסף האט געהאט איז געבליבן גוט אין זכות פון יוסף, די תבואה איז געבליבן לאנג לעבן, ווייל דאס האט ער געהאט ביזנעס די גאנצע כסף פון די גאנצע געלט פון די גאנצע וועלט איז אנגעקומען דארטן קיין מצרים און יוסף איז געווען אין charge אויף דעם. now די קונה די וואס האבן געקויפט די תבואה איז געווען דריי מדריגות, ס'איז געווען עובדי עבודה זרה, ס'איז געווען וואס זענען געווען וואס האבן געהאט געלט פון גניבה, גזילה, און נאכדעם איז געווען די צדיקי אומות העולם. זאגט ער די דריי מדריגות האבן זיך צוטיילט אזוי, די געלט פון די עובדי עבודה זרה איז א עקלדיגע געלט האט מען נישט געוואלט האבן קיין שייכות מיט, ממילא דאס איז אנגעקומען דאס איז אנגעקומען צו נישט ראוי צו נוצן פאר קיין שום קדושה'דיגע זאכן, און ממילא משמים האט מען צוגעפירט אז יוסף האט אוועקגעלייגט די געלט און ס'איז געלעגן פאר קורח, קורח האט דאס געטראפן, דאס האט אים טאקע אראפגעפירט פון וועג און האט אים אריינגעפירט אין די אדמה אריין, literally. יא, די גזלנים זענען נישט אזוי פארעקלט, אבער עס איז אנגעקומען, דאס איז אנגעקומען צו אנטונינוס במשך הזמן, דער קעניג פון רוימי. די דריטע געלט, די ריינע געלט פון די ערליכע מענטשן, דאס איז אנגעקומען, דאס איז אוועקגעלייגט פאר לעתיד לבוא פאר די צדיקים. ואמר רבי יוחנן, קורח לא מן הבלועים, ער איז נישט פון די וואס זענען איינגעשלינגען געווארן אין די ערד, ולא מן השרופים, נישט פון די פון די 250 וואס זענען פארברענט געווארן, נאר געשטארבן במגיפה. דער חתם סופר איז מסביר אז קורח איז געשטארבן נישט יענע טאג נאר די following day ביי די מגיפה פון די 24,700 מענטשן, ווען זיי האבן complainט אויף משה און אהרן אז זיי האבן גורם געווען אז קורח זאל פארלענדט ווערן און די 250 זענען פארברענט געווארן די מקריבי הקטורת, איז ער דאמאלס מיטגעגאנגען. די reason פארוואס ער האט געלעבט ווייטער ווייל דאס איז געווען זיין גרעסטע punishment, די גרויסע בושה, ער האט געזען אלע זיינע מענטשן, אלע זייערע געלטער, די קינדער, די גאנצע. גאנצע הייזער, אלעס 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 איז פארלענדט געווארן, דאס איז געווען די גרעסטע בושה פאר קורח that he was wrong, ער איז פארשעמט געווארן אין די אויגן פון גאנץ כלל ישראל, מען האט אויסגעשריגן אז משה און אהרן זענען גערעכט און נישט קורח, דאס איז worse than טויט האט מען אים געלאזט לעבן נאך א טאג. און די מהר"ל לערנט אז קורח איז אויך געשטארבן יענע טאג, נאר געשטארבן מיט א separate מיתה, ער האט געהאט א הארץ אטאקע, געשטארבן פלוצלינג, מגיפה זאגט די מהר"ל איז שייך ביי א אדם יחיד, א מענטש וואס שטארבט נישט פון א קראנקייט נאר שטארבט פלוצלינג from one second to the next, דאס איז די, דאס איז א מגיפה, א personal מגיפה. דאס איז ולא יהיה כקורח וכעדתו, עס איז צוויי separate זאכן, קורח איז געשטארבן אויכעט, אבער א separate טויט נישט צוזאמען מיט זיינע boys. לא מן הבלועים לערן איך ארויס, דכתיב שטייט אין פסוק, ותפתח הארץ את פיה ותבלע אותם ואת שפתיים ואת כל האדם אשר לקורח, איז משמע מען האט איינגעשלינגען די אנשי קורח, ולא קורח נישט קורח אליינס, ולא מן השרופים דכתיב באכלה האש את החמשים ומאתים איש, ולא קורח די 250 אבער נישט קורח אליינס. במתניתא תנא אין א ברייתא האט מען געלערנט קורח מן השרופים איז פון די וואס זענען יא פארברענט געווארן און מן הבלועים אויך איז ער איינגעשלינגען געווארן, אין other words קודם איז ער פארברענט געווארן די זיין נשמה איז ארויס די גוף איז געבליבן נאכדעם האט די גוף געראולט אריינגעראולט אין די לאך אריין. מן הבלועים דכתיב שטייט אין פסוק ותפתח הארץ את פיה ותבלע אותם ואת קורח sound אז קורח איז אויך אנגעקומען דארטן. מן השרופים דכתיב שטייט אין פסוק והאש יצאה מאת ה' ותאכל את החמשים ומאתים איש מקריבי הקטורת וקורח בהדייהו און כ'לערן ארויס פון די אש די איז מוסיף מרבה אויך קורח אליינס. אמר רבא, מאי דכתיב וואס איז פשט אין פסוק שמש וירח עמד זבולה לאור חציך יהלכו, so בדרך כלל זבול איז א separate הימל, ס'איז נישט אויף די זעלבע level ווי די זון און די לבנה, so וואס מלמד שעלו שמש וירח די זון און די לבנה זענען ארויפגעגאנגען לזבול צו די פלאץ וואס הייסט זבול, אמרו לפניו רבונו של עולם אם אתה עושה דין לבן עמרם אויב דו גייסט דיך אננעמען דא פאר עמרם פאר בן עמרם דאס איז משה רבינו צו ווייזן אז ער איז גערעכט און קורח איז נישט גערעכט נצא און אונז גייען באלייכטן די וועלט. ואם לאו, טאמער דו גייסט נישט back ן משה רבינו, לא נצא גייען אונז נישט ארויס, אונז גייען נישט באלייכטן די וועלט. עד שזרק בהם חיצים, די אייבערשטער האט זיי באשאסן מיט פיילן, האט זיי ארויסגע chase ט פון דארטן, אזוי ווי שטייט אין פסוק, לאור חציך יהלכו וגומר, אמר להם, האט דער אייבערשטער געזאגט מיט א טענה צו די שמש וירח, בכבודי לא מחיתם, יעדן טאג איז דא טויזנטער גוים, מיליאנען גוים וואס דינען פאר די זון, וואס דינען פאר די עבודה זרה, וואס דינען די לבנה, און קיינער, עטס האטס נישט קיין פראבלעם, עטס גייטס ווייטער באלייכטן די וועלט. בכבוד בשר ודם מחיתם צר לי, עס קומט צו משה רבינו זאגט אז עס גייט נישט ארויס ביז מען גייט מאכן א מחאה, how is that fair? זאגט די גמרא והאידנא לא נפקי עד דמחו להו, היינטיגע צייטן נאכדעם וואס דער אייבערשטער האט זיי געגעבן דעם מוסר דרשה, האבן זיי דאס געזאגט זיי גייען טאקע נישט ארויסקומען ווייל ס'דא גוים וואס דינען די זון און די לבנה גייען זיי נישט ארויס ביז דער אייבערשטער literally צווינגט זיי ארויס מיט שפיזן זיי זאלן ארויסגיין באלייכטן די וועלט. דרש רבא, מאי דכתיב וואס איז פשט אין פסוק ואם בריאה יברא ה' יפצה הארץ את פיה, אויף וואס שטייט א דאפלטע לשון? אמר משה לפני הקדוש ברוך הוא אם בריאה גיהנום, טאמער די גיהנום איז שוין דא, מוטב איז גוט, אז קורח און זיין געמיינדע אריינגיין דארטן, ואם לאו, טאמער ס'איז נאך נישטא קיין גיהנום, יברא השם האט דער אייבערשטער יעצט באשאפן די גיהנום. פרעגט די גמרא למאי, וואס exactly גייט דער אייבערשטער באשאפן פון ניי? אילימא למיברא ממש יעצט באשאפן, והא אין כל חדש תחת השמש, ס'איז נישט באשאפן געווארן, ס'איז נישטא קיין נייע זאכן וואס ווערן באשאפן, whatever מ'האט געדארפט האבן פאר די וועלט איז שוין באשאפן געווארן מששת ימי בראשית, so וואס הייסט ס'וועט באשאפן ווערן? אלא נאר וואס דען? לקרובי פתחא צו מאכן די טיר זאל זיין נענטער אז זיי זאלן קענען האבן א easy pass אריין אין גיהנום אריין, די גיהנום איז שוין דא, מען האט געמאכט א נייע טיר, טאמער די טיר איז שוין דא, great, טאמער נישט האט די אייבערשטער באשאפן א נייעם טיר, און אזוי איז נישטא קיין פראבלעם אין כל חדש תחת השמש. שטייט אין פסוק ובני קורח לא מתו, תנא האבן געלערנט אין א ברייתא משום רבינו אין נאמען פון רבי יהודה הנשיא, אמרו מקום נתבצר להם בגיהנום, זיי האבן געהאט א special stage אין גיהנום וישבו עליו, זיי האבן געזעצן דארט און זיי זענען נישט געשטארבן right away, ואמרו שירה, זיי האבן געזאגט שירה אויף דעם און זיי זענען געראטעוועט געווארן. אמר רבה בר בר חנה זימנא חנא הוה קאזילנא באורחא, famous גמרא, איינמאל איז רבה בר בר חנה געגאנגען אין גאס, אמר ליה ההוא טייעא האט עפעס א רבי מיר געזאגט, תא ואחוי לך בלועי דקורח דיך ווייזן ווי די באגראבן פון קורח ווי די וואס זענען געהארגעט געווארן מיט קורח ווי זיי ליגן באגראבן. אזל חזא תרי ביזי דהוו קא נפיק קוטרא מינייהו, האב איך געזען צוויי chimneys, צוויי לעכער וואס קומען ארויס פון די ערד און עס קומט ארויס smoke. שקל גברא ודעמרא האב איך גענומען א גאנצע cluster פון וואל, אמשיתיה מיא איך האב עס אריינגעלייגט אין וואסער, ואותביה בריש רומחא איך האב עס אוועקגעלייגט איך האב עס connected צו א שפיז, א לאנגע שטעקן, ואחלפתיה התם איך בין אהינגעגאנגען איך האב עס דארטן אריינגעשטעקט. איחריך, ס'איז געווארן אביסל פארברענט די וואל, און אבער נישט אינגאנצן, אבער ס'איז געווארן פארברענט, מען קען זען אז ס'איז געווארן פארברענט פון די פייער. אמר לי האט ר' ישמעאל געזאגט, עצית, הער דיך גוט צו, מה שמעת וואס דו הערסט, ושמעת און איך האב געהערט דהוו קאמרי הכי זיי האבן געזאגט אזוי, משה ותורתו אמת, והן בדאים און אונז זענען אלע wrong. קי"ד עמוד ב'. אמר ליה האט ר' ישמעאל געזאגט, כל תלתין יומין, יעדע דרייסיג טעג מהדרא להו גיהנום קומט צוריק די גיהנום צו דער פלאץ, כבשר בתוך קלחת אזוי ווי די פלייש אויף א grill, ס'דא אזא wheel ווי מ'קען בראטן פלייש, ס'דרייט זיך ארום, זאגט ער, דער גיהנום דרייט זיך ארום ביי דער פלאץ איינמאל אין דרייסיג טעג, ואמרי הכי זיי זאגן אזוי, משה אמת, משה ותורתו אמת, והן בדאים און זיי זענען wrong. דער רשב"ם אין בבא בתרא דף ע"ד עמוד א' זאגט אז דאס איז יעדע ראש חודש, יעדע ראש חודש קומט עס ארום צו דער פלאץ. די מהרש"א איז מסביר אז ס'איז מידה כנגד מידה, ווייל טענת קרח איז געווען אז כי כל העדה כולם קדושים, יעדע שבט איז ראוי, נישט נאר א שבט לוי זאל זיין אין טשארזש, so יעדע חודש צו 12 חדשים, איינמאל אין חודש, איינמאל א יעדע חודש זאל איין שבט זיין אין טשארזש זאל זיין דער כהן גדול, כי כל העדה כולם קדושים, פאר דעם ראש חודש קומט עס ארויס אויסרופן נאכאמאל משה אמת ותורתו אמת און והן בדאים די אנדערע זענען wrong. זאגט די איז געשטאנען די משנה דור המדבר אין להם חלק לעולם הבא וכו' תנו רבנן דור המדבר אין להם חלק לעולם הבא שנאמר אזוי ווי שטייט נאך די חטא המרגלים במדבר הזה יתמו ושם ימותו היות שטייט דא א דאפלטע לשון גייט מען דרש'נען אזוי יתמו מיינט בעולם הזה ושם ימותו מיינט בעולם הבא ואומר שטייט נאך א פסוק ארבעים שנה אקוט בדור אשר נשבעתי באפי אם יבואון אל מנוחתי דאס מיינט אז זיי גייען קיינמאל נישט קומען צו עולם הבא they're totally disassociated פון עולם הבא דברי רבי עקיבא. רבי אליעזר אומר, באין הן, זיי קומען לעולם הבא, שנאמר שטייט אין פסוק, אספו לי חסידי כורתי וריתי עלי זבח, ווער זענען די וואס האבן שוין כורת ברית געווען מיט די אייבערשטער אויף זבחים און שלמים, די דור המדבר, אזוי ווי שטייט אין פרשת משפטים, ממילא שטייט אספו לי חסידי, די וואס גייען יא אריינקומען, זיי גייען נישט פארלוירן ווערן, זיי גייען יא ווערן accepted לעולם הבא. איי אלא מאי אני מקיים אשר נשבעתי באפי, אז איך גיי זיי נישט אריינלאזן, אזוי ווי רבי עקיבא האט געלערנט, באפי נשבעתי, איך בין געווען upset דעמאלס, איך בין געווען אין כעס, נשבעתי שבועת וחזרתי בי און איך האב חרטה געהאט פון די שבועה. רבי יהושע בן קרחה אומר לא נאמר פסוק זה, דער פסוק וואס רבי אליעזר ברענגט שטייט נישט אויף די דור המדבר, אלא כנגד דורות הבאים פאר די future דורות. אספו לי חסידי אלו צדיקים שבכל דור ודור, כורתי וריתי אלו חנניה מישאל ועזריה שמסרו עצמן לתוך כבשן האש זיי זענען זיך מוסר נפש געווען ביי די פייער פון נבוכדנצר, זיי האבן געוויזן זיי זענען גרייט צו שטארבן וועגן די מקיים זיין צו היטן די ברית וואס די אייבערשטער האט געהיטן מיט כלל ישראל, עלי זבח, אלו רבי עקיבא וחבריו שמסרו עצמן לשחיטה, זיי האבן זיך געלאזט הרג'נען ביי די רוימיים על דברי תורה, וועגן דברי תורה, זיי האבן געלערנט תורה אפילו זיי האבן געוואוסט ס'איז א סכנה, סכנת מוות, און מיט דעם אלעם האבן זיי זיך מוסר נפש געווען. רבי שמעון בן מנסיא אומר באין הן לעולם הבא, זיי גייען יא קומען לעולם הבא, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק לפני ה' ישובון ובאו ציון ברינה איז משמע די וואס מ'האט שוין אויסגעלייזט פריער, דאס הייסט די דור המדבר וואס מ'האט אויסגעלייזט פון מצרים, גייען eventually צוריק קומען צו די ציון ברינה, בשעת תחיית המתים וועט מען זיי ברענגען זאלן יא האבן א חלק פון עולם הבא. אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן, שבקה רבי עקיבא לחסידותיה, רבי עקיבא diverted פון זיין רעגולער נוסח, ער האט אלעמאל מלמד זכות געווען אויף כלל ישראל אזוי ווי די בארדיטשובער, און דא האט ער געלערנט א שווערע, א הארבע פסק, א הארבע לשון, א הארבע לימוד פון אנדערש ווי זיין געווענליכע schedule, שנאמר אזוי שטייט אין פסוק, דער נביא ירמי' האט געזאגט פאר מען איז ארויסגעגאנגען אין גלות, הלוך וקראת באזני ירושלים לאמר כה אמר ה' זכרתי לך חסד נעוריך אהבת כלולותיך לכתך אחרי במדבר בארץ לא זרועה, דער פסוק זאגט דער נביא צו פאר די בני ירושלים, even though זיי גייען געשטראפט ווערן וועגן זייערע עבירות, מיט דעם אלעם גייט דער אייבערשטער נישט לאזן זיי זאלן אינגאנצן פארלענדט ווערן, דער אייבערשטער גייט אכטונג געבן זיי זאלן נאך eventually צוריקקומען וועגן די דור וואס זענען געגאנגען אין די מדבר, פארדעם האט רבי עקיבא גע'דרש'נט א קל וחומר. ער האט געקענט דרש'נען די קל וחומר, מה אחרים באין בזכותם, אזוי ווי אנדערע אידן גייען ווערן אויסגעלייזט וועגן די זכות פון דור המדבר, אויב זיי הם עצמם זיי אליינס לא כל שכן, איז זיכער זיי גייען ווערן צוריק קומען צו עולם הבא, ממילא זעהט מען אז מען קען מאכן די קל וחומר, אבער מען זעהט דא די גרויסע אמונה פון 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 כלל ישראל פון די דור וואס איז ארויסגעגאנגען פון מצרים, ווייל בדרך כלל מענטשן פארן אויף א נסיעה, especially אידעלעך, נעמט מען א גאנצע רענצל, אפילו מען גייט פאר 3 טעג נעמט מען suddenly מיט א רענצל מיט א warmer פאר מילכיגס און פאר פליישיגס, עס טוט זיך א שלעפאכץ פון עסן, און דא זענען זיי ארויסגעגאנגען מיליאנען, מען באלד זען אפילו billions of מענטשן זענען ארויסגעגאנגען פון מצרים, זיי זענען גרייט ארויסצוגיין פון מצרים, אבער זענען ארויסגעגאנגען נאר משארותם צרורות בשמלותם, גארנישט גארנישט נאר אביסל מצה אביסל מרור, עד היום הזה געדענקט נאך דער אייבערשטער די מעלה פון די אמונה, ס'שטייט אונז נאך צו זכות וואס זיי זענען ארויסגעגאנגען פון מצרים ברוב האמונה. די הייליגע משנה. עשרת השבטים אינן עתידין לחזור גייען נישט ארויסקומען צוריק פון גלות שנאמר אזוי שטייט אין פסוק ווען משה האט גערעדט צו כלל ישראל פאר געשטארבן ווייל ער האט זיי גע'מוסר'ט ווייל זיי זענען אוועקגעגאנגען פון די אייבערשטער געדינט עבודה זרה וישליכם אל ארץ אחרת כיום הזה. now obviously דער פסוק רעדט וועגן די עשרת השבטים ווייל זיי זענען אל ארץ אחרת, שבט יהודה און בנימין זענען אויסגעשפרייט געווארן איבער אלע לענדער, וואס איז די ארץ אחרת? עס רעדט מען וועגן די 10 שבטים, די גמרא דער פסוק גלייכט צו זייער גלות ליום הזה. מה היום הולך ואינו חוזר, אזוי ווי דער טאג, היינטיגע טאג איז over, מען קען נישט מארגן איז א צווייטן טאג, אף הם הולכים זיי גייען גיין, ואינם חוזרים זיי גייען נישט צוריק קומען, ווייל זיי האבן גערעדט בגנות פון כלל ישראל פון ארץ ישראל, זיי האבן געזאגט אז ארץ די אנדערע לענדער זענען equal צו ארץ ישראל אדער אפילו בעסער, ממילא איז עס איז עס over. נאר בעצם זעט מען די גמרא מגילה אין ערכין אז נאך 90 יאר איז ירמי' געגאנגען און זיי צוריק געברענגט צו ארץ ישראל, האט ער נאר צוריק געברענגט א קליינע percentage, אביסל פון זיי זענען צוריק געקומען, און אויף דעם האט רבי עקיבא געזאגט אויף די וואס זענען געבליבן אז זיי גייען נישט קענען צוריק קומען צו ארץ ישראל. דברי רבי עקיבא, רבי אליעזר אומר, כיום הזה, מה היום, מה היום מאפיל ומאיר, אזוי ווי דער טאג שיינט אויף די next טאג נאכאמאל, אף עשרת השבטים שאפילה הן יעצט איז טאקע טונקל פאר זיי אין גלות, כך עתידא להאיר להם, ס'וועט eventually ווערן לעכטיג פאר זיי ווען משיח וועט קומען. קומען. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, עשרת השבטים אין להם חלק לעולם הבא, שנאמר אזוי שטייט אין פסוק, ויתשם ה' מעל אדמתם באפו ובחמה ובקצף גדול, וישליכם אל ארץ אחרת כיום הזה, גייט מען דרש'נען ויתשם ה' מעל אדמתם, דאס איז בעולם הזה, וישליכם אל ארץ אחרת, דאס איז לעולם הבא, דברי רבי עקיבא, רבי שמעון בן יהודה, איש כפר עכו אומר, בשם רבי שמעון, אם מעשיהם כיום הזה, אויב זיי גייען ווייטער טון זייער שלעכטע מעשים און זיי גייען נישט תשובה טון, דעמאלס אינן חוזרים גייען זיי נישט קענען צוריק קומען, אבער ואם לאו, זיי גייען יא תשובה טון, חוזרים גייען זיי קענען צוריק קומען לעולם הבא. רבי אומר, רבי זאגט באים הם לעולם הבא, שנאמר אזוי שטייט אין פסוק, והיה ביום ההוא יתקע בשופר גדול וגומר, ובאו יהיו עובדים בארץ אשור, וישתחוו לה' בהר הקודש בירושלים, דאס מיינט פאר די עשרת השבטים וואס זענען פארטריבן געווארן צו אשור גייען יא קענען צוריק קומען, קיף עמוד בית, תוס' בארם פון עמוד, אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן. שבקה רבי עקיבא לחסידותיה, רבי עקיבא האט אוועקגעגאנגען פון זיין רעגולער דרך פון מלמד זכות זיין, און ער איז געגאנגען די harsh way, שנאמר אזוי שטייט אין פסוק, הלוך וקראת את הדברים האלה צפונה ואמרת שובה משובה ישראל, די אידן וואס קומען צוריק נאום השם, לא אפיל פני, איך גיי נישט גיי שיקן מיין כעס בכם כי חסיד אני נאום השם, לא אעתור לעולם, איך גיי נישט האלטן די ווייטאג די פיינטשאפט פאר ענק אויף אלע יארן, זעהן מיר פון די פסוק אז כלל ישראל זענען אסור צוריקצוקומען און אויסגעלייזט צו ווערן באחרית הימים. סאו רבי עקיבא האט געקענט דרש'ן די פסוק אז אפילו די עשרת השבטים גייען אויך צוריקקומען. מיט דעם אז רבי יהודה, רבי עקיבא האט געגאנגען די אנדערע מהלך און געגאנגען אז זיי גייען נישט צוריקקומען, האט ער abandoned זיין מהלך פון חסידות, פון מלמד זכות זיין און געגאנגען די הארבע וועג. מאי חסידותיה, ווי זעהן מיר אז רבי עקיבא האט מלמד זכות געווען און געדרש'נט אויף לטובה נישט לחובה, דתניא צום לערנען א ברייתא. קטני בני רשעי ישראל, די קליינע קינדער פון די רשעים פון די אידן, אין באין לעולם הבא קומט נישט לעולם הבא, שנאמר אזוי שטייט אין פסוק הנה היום בא בוער קטני והיה כל זדים כלות הרשעה קש וליאת אותם היום הבא אמר ה' צבאות אשר לא יעזוב להם שורש וענף, די פסוק זאגט נישט נאר די רשעים אליינס גייען פארברענט ווערן נאר אפילו זייער קליינע קינדער וואס האבן נאכנישט געזינדיגט גייען אויך געשטראפט ווערן וועגן די עלטערן, שורש בעולם הזה, זיי גייט נישט בלייבן קיין קינדער, וענף לעולם הבא, די ס'וועט נישט בלייבן קיין קינדער לעולם הבא, אפילו די קליינע קינדער גייען אויך שטארבן, דברי רבן גמליאל. רבי עקיבא אומר, רבי עקיבא זאגט, ניין, באים הם, זיי קומען יא, אפילו די קינדער פון רשעים גייען אויך קומען לעולם הבא, even though די טאטעס זענען רשעים אבער די קינדער האבן נישט געזינדיגט ממילא גייען זיי קומען לעולם הבא. שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, שומר פתאים השם, די אייבערשטער היט דער וואס האט נישט קיין שכל, ממילא מיינט עס די קליינע קינדער, שכן קורין בכרך הים לינוקא פסיא, און די כרך הים רופט מען פאר קליינע קינדער רופט מען פסיא, דאס מיינט שומר פתאים השם, די אייבערשטער היט אויף די קליינע קינדער פון רשעים. ואומר שטייט אין פסוק, גודעו אילנים וחבלוהו ברם עיקר שרשיו בערה שבקו. מען זאל שניידן א בוים, מען זאל פארלענדן די בוים, אבער די עיקר שרשים זאל מען נאך אלץ לאזן. נבוכדנצר האט געהאט א חלום, דער קעניג פון בבל האט געהאט א חלום, ער האט געזען אלע חכמים דארטן, זיינע פותרי חלומות האבן נישט געקענט מסביר זיין וואס גייט פאר, ביז דניאל איז געקומען און ער האט געלערנט פשט. ער האט געזען א גרויסע בוים, און דער מלאך קומט פון הימל און זאגט אים ער זאל שניידן די בוים, אבער ער זאגט אים לאז איבער די ווארצלעך, ער זאל עס צודעקן מיט א אייזענע צודעק מיט פון קופער פון אייזן, און דער פתרון איז געווען אז דער גרויסער בוים איז מרמז אויף נבוכדנצר, ער גייט פארשניטן ווערן, מ'גייט אים פארטרייבן פון זיין קעניגרייך, אבער דער שורש המלכות גייט בלייבן, דאס מיינט אז נאך 7 יאר וועט ער צוריק קומען. סאו די גמרא לערנט ארויס לגבי אלע רשעים, דער רשע גייט טאקע יקצץ, ער גייט נישט האבן קיין חלק אין עולם הבא, אבער זיינע קינדער, די קליינע קינדער גייען יא האבן א חלק אין עולם הבא, זיי גייען יא ארויס צוריק קומען. סאו קען מען ארויסלערנען פון די פסוקים אז ווען מ'פארלענדט א רשע, דער בוים, און מ'האלט אים צוריק פון עולם הבא, מיט דעם אלעם די קליינע קינדער די עיקר שרשיו גייען יא האבן א תקנה, ואלא מה אני מקיים לא יעזוב להם שורש וענף, למעשה די פסוק שטייט עס איז משמע אז די קינדער גייען נישט האבן קיין חלק, שלא יניח להם לא מצוה ולא שירי מצוה, פאר די רשעים אליינס גייען זיי נישט האבן קיין שום credits, נישט קיין שכר אויף די וועלט נישט קיין שכר אויף יענע וועלט, דבר אחר, שורש זו נשמה וענף זה הגוף, ווייל די נשמה בלייבט און שטעלט אוועק די גוף ס'זאל זיין א לעבעדיגע זאך, די שורש באשטעלט די בוים, און די פסוק זאגט אז די רשעים אליינס גייען שטארבן און זייער נפש גייט אויך פארשניטן ווערן מעולם הבא, so based אויף די פסוקים רעדט מען נישט וועגן די קינדער פון רשעים, ווייל זיי גייען טאקע באקומען עולם הבא, אבער וואס זעהן מיר פון דעם? רבי עקיבא האט אויסגעדרייט די פסוק ס'זאל שטימען לטובה אז די קינדער פון רשעים גייען יא האבן א חלק אין עולם הבא, so ווען ער האט דא געזאגט א חומרה'דיגע פשט האט ער אוועקגעדרייט פון זיין דרך פון לערנען בחסידות לטובה אפילו ס'איז נישט פשוט פשט. זאגט די ברייתא אבל קטני בני רשעי עובדי כוכבים דברי הכל אין באין לעולם הבא. נפקא ליה ער לערנט עס ארויס אז די אויף די רשעים פון די עובדי כוכבים ותאבד כל זכר למו גארנישט וועט איבערבלייבן אפילו קיין קליינע קינדער אויך נישט. איתמר האט מען געלערנט, קטן, א קליין קינד רחמנא לצלן, מאימתי וואס שטארבט יונג, מאימתי בא לעולם הבא. פון וועלכע עידזש און ווייטער גייט א קינד זוכה זיין צו עולם הבא? so רבי חייא ורבי שמעון בר רבי האבן געהאלטן, חד אמר האבן זיך געקריגט דערוועגן. חד אמר איינער האט געזאגט משעה שנולד, די second איז געבוירן געווארן, איז ער שוין ראוי לעולם הבא, וחד אמר משעה שסיפר ווען ער הייבט אן צו רעדן, אבער טאמער איז ער געשטארבן פאר ער האט געקענט רעדן, האט ער נישט קיין חלק אין עולם הבא on his own merits, קען זיין פון previous גלגולים אנדערע חשבונות, מען רעדט פון די זכות, דער מענטש אליינס האט נישט קיין זכות. מאן דאמר משעה שנולד, שנאמר עס שטייט אין פסוק ויבואו ויגידו צדקתו לעם נולד כי עשו, דאס די second ער איז געבוירן געווארן קען ער שוין קומען, מען גייט אים שוין אריינלאזן אין עולם הבא, even though ער האט נישט קיין שום מצוות, אבער זיי גייען גיין בזכות אבותיהם, און מאן דאמר משעה שסיפר, דכתיב שטייט אין פסוק זרע יעבדנו יסופר לה' לדור, ווען ער קען אנהייבן רעדן דעמאלס גייט ער זוכה זיין צו עולם הבא. איתמר האבן געלערנט, רב הונא אמר משעה שנזרעה, פון די second די מאמע איז געווארן טראגעדיג איז ער שוין ראוי לעולם הבא, אפילו מען האט מפיל געווען גלייך אנהייב, דכתיב שטייט אין פסוק זרע יעבדנו, די second ס'האט קולט געווען די זרע, איז ער שוין ראוי לעולם הבא. רב נחמן בר יצחק אמר משעה שנימול, פון ווען ער געמל'ט געווארן, דכתיב שטייט אין פסוק עני אני וגבהי מנוער נשאתי עמך אפינה, ס'איז א לשון פון ווייט פון גביהו איז אזוי ווי ויגבה ויסב אל עמיו, ער איז זוכה לעולם הבא אזוי ווי די צדיקים, גלייך פון ווען ער איז געבוירן, פון ווען איז דאס? פון ווען די מאמע טראגט אים שוין, און ער ראולט אזוי ווי א גלגל, אזוי ווי א ball, און דאס איז די מצוות מילה, וואס דעמאלטס איז די אנהייב, ס'איז אריין א מצוה אין אים בקביעות, it's signed into his body, דאס איז א קביעה אין די גוף פון די מענטש, ממילא דעמאלטס איז ער שוין ראוי צו עולם הבא. תנא האבן געלערנט אין א ברייתא משום ר' מאיר משעה שיאמר אמן, פון ווען די קינד קען זאגן אמן, דעמאלטס איז זוכה לעולם הבא, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, פתחו שערים יבא גוי צדיק שומר אמונים אל תקרי שומר אמונים אלא שומר אמן, so די ווארט אמן איז גענוג, זעט ער די מרמז אויף די ווארט אמן, פון דא ברענגט דער רמ"א להלכה אז מען זאל ברענגען קליינע קינדער אין בית מדרש מען זאל זיי אויסלערנען צו זאגן אמן, דאס איז די מקור וואס מען גייט candies אין בית מדרש פאר קינדער זיי זאלן קומען און זאגן אמן. מאי אמן וואס מיינט די ווארט אמן? ווי זעסטו עפעס יראת שמים וואס וועגן דעם זאלן זיי זוכה זיין לעולם הבא? סתם אלס א הסכמה, we approve the message, די ברכה וואס יענער האט געזאגט איז נאכנישט געוויזן צו גיין לעולם הבא, אמר רבי חנינא, קל מלך נאמן, דאס איז א מקבל עול מלכות שמים, ממילא אפילו א קליין קינד וואס זאגט אמן, וואס איז קל מלך נאמן, איז א זוכה לעולם הבא. לאמיר אפשטעלן די recording און גיין ווייטער פאר נאך אפאר מינוט, אזוי מען קען מאכן די סיום בזמנו.